Prolazimo kroz nacionalni park Sutjeska, gdje duva ogroman, jaki južni vjetar. Ovim putem vam šaljem sliku kako izgleda ovaj nacionalni park. Nažalost, nigdje nema oznaka, informativnih turističkih oznaka, putnih staza i sl. Impresivni predio sa netaknutom prirodom. Ulazim u teritoriju opštine Foča. Evo kako to izgleda iz ove pozicije. Definitivno impresivno.